maluk haree-na'in iha rai-laran no mós iha rai-liur ne'ebé akompaña programa ida-ne'e. Hamutuk ho ha'u, Leroy Xavier, iha programa espesiál iha ámbitu komemorasaun loron konsulta populár 30 de agosto ba dala 26. Iha tinan ida-ne'e, antes komemorasaun, Timor Post oferese espasu espesiál ida ba publikasaun dezenvolvimentu estoru oin ne'ebé hala'o durante tinan 26 nia laran. Ba edisaun ohin loron nian, ita foku ba dezenvolvimentu agrikultura. Liuliu, esforsu governu nian, atinjimentu no dezafiu sira ne'ebé Ministériu Agrikultura hasoru durante prosesu hodi hasa'e produsaun agrikultura iha rai-laran. Tanba ne'e daudaun ne'e ami iha ona edifísiu Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta iha Comoro, Dili, hodi dada lia ho Señór Diretór Jerál Agrikultura, Señór Martinho Laurentino, kona-ba esforsu governu nian ba hasa'e produsaun iha rai-laran. Loron di'ak, Señór Diretór. Loron di'ak. Ami agradese tebes tanba ita-boot bele simu ami iha ita-boot nia fatin, oferese tempu uitoan para ami halo entrevista ho ita-boot. Obrigadu, bele mai ami fatin. Señór Diretór, ita hatene katak Timor-Leste daudaun, iha tinan ida-ne'e ita komemora loron konsulta populár ba dala 26 ona. Ita tenke halo avaliasaun uitoan kona-ba ita-nia progresu dezenvolvimentu sira ne'ebé ita hala'o ona. Tanba ne'e mak Timor Post iha espasu ida para oferese ba ministériu ou diresaun instituisaun sira ne'ebé relevante para espresa progresu dezenvolvimentu sira ne'ebé ita hala'o ona. Tanba ne'e mak iha ne'e ami prepara ona perguntas balun ba Señór Diretór relasiona ho agrikultura nian. Liuliu ba produsaun foos ka hare iha rai-laran nian. Ba dahuluk, Señór Diretór bele esplika uitoan kona-ba progresu de dezenvolvimentu agrikultura iha rai-laran daudaun. Sin, obrigadu ba tempu ne'ebé fó mai ha'u. Ha'u naran Martinho Laurentino Soares, Diretór Jerál ba Kultura, Kafé no Plantas Industriais. Imi hatene katak dezde ita ukun an, governu iha momentu ne'ebá hahú tau atensaun ba setór agrikultura hodi hahú hala'o projetus barak ho apoiu Banku Mundiál nian, iha anu 2000 mai. Depois, projetu sira-ne'e, momentu ne'ebá, projetu ne'ebé Banku Mundiál ajuda, bolu dehan projetu ARP, Agriculture Rehabilitation Project. Momentu ne'ebá ha'u rasik mós envolve iha laran, ha'u liuliu envolve iha laran ba setór irrigasaun nian. I durante tempu ne'ebá ita halo esforsu lubuk ida hodi hadi'a irrigasaun sira ne'ebé iha Timor laran tomak. Tanba ita hatene uluk Indonézia iha ne'e mós, Indonézia hadi'a irrigasaun lubuk ida. Maibé, depois de referendu ne'e irrigasaun sira-ne'e abandonadu, la iha manutensaun. Entaun kuaze ke aat hotu. Hodi nune'e hahú iha 2000, 2001 ne'e ita hetan ajuda husi governu Japaun, ita hahú hadi'a irrigasaun iha Laclo, mota Laclo iha Manatuto. Momentu ne'ebá iha projetu ne'e ha'u rasik mós envolve iha laran. Tuirmai ita governu rasik mós hahú tau osan hodi hadi'a irrigasaun barbarak, ho hanoin atu oinsá bele hadi'a produsaun agríkola. Tanba ita momentu ne'ebá hanesan ita-nia natar sira iha Timor laran ne'e tomak kuaze abandonadu mak barak. Ho esforsu sira-ne'e, tinan sira tuirmai, tantu husi governu no mós ho apoiu parseiru sira-nian, ita halo reabilitasaun irrigasaun iha área potensiál sira-ne'e lubuk ida. Hanesan imi hatene Japaun rasik, governu Japaun liuhusi JICA ajuda ita liuliu kona-ba irrigasaun hodi haree ba produsaun ai-han iha rai-laran ne'e, sira além de ajuda hadi'a irrigasaun Laclo hanesan ohin ha'u temi, sira mós ajuda hadi'a irrigasaun boot ida iha Maliana, ita bolu dehan irrigasaun Maliana 1. Tuir fali sira ajuda mós irrigasaun boot seluk iha Laleia, ita bolu dehan Bulutu. I husi orsamentu governu rasik ita hadi'a irrigasaun iha Uatulari, irrigasaun Bebui. Depois ita mós hadi'a irrigasaun iha Karaúlu. I nune'e mós, tuir fali husi orsamentu governu nian ita hadi'a mós irrigasaun Raibere iha Ainaro, no irrigasaun Uebaba iha Covalima ho Ainaro mós, tanba ita fahe mota Belulik ne'e hodi irrigasaun Uebaba ne'e ita tau odamatan rua, odamatan ida mai ba lorosa'e ne'e liga ba área Ainaro nian, irrigasaun odamatan ida ba loromonu ne'e liga ba área Covalima ou Suai nian. Tuir fali ita mós, liuhusi orsamentu governu ninian ita tau osan hodi hadi'a irrigasaun Tono iha Oekusi. Ne'e uluk konstrusaun ne'e, ha'u lembra, se la sala halo iha 2013, lansamentu ne'e, depois tuirmai komu Oekusi ne'e sai ona estadu autónomu, entaun depois governu lokál momentu ne'ebá, hanesan governu RAEOA ninian ne'e, momentu ne'ebá, doutór Mari maka iha ne'ebá. Ne'ebé, depois de halo tiha lansamentu, Ministériu Agrikultura mós la akompaña prosesu konstrusaun ne'e tomak to'o remata, tanba momentu governu RAEOA ne'e sira hanesan halo koordenasaun mesak iha RAEOA, ne'ebé ami husi Ministériu Agrikultura ne'e ami la akompaña ne'e prosesu konstrusaun ne'e. Maibé konstrusaun projetu sira-ne'e hotu ho hanoin atu oinsá bele hadi'a produsaun ai-han iha rai-laran. Tanba ema hatene, primeiru, ita-nia ema iha rai-laran barak, agora daudaun ne'e tun ona por volta 60%, mas uluk kuandu Indonézia sei iha ne'e por volta de 80 ou liután por sentu husi populasaun ne'e agrikultór, sira-nia moris loroloron ne'e depende ba servisu agrikultura ne'e. Maibé realidade mak ita hotu hatene katak ohin loron joven sira barak ne'e hakarak maka atu ba rai-liur, servisu iha liur, tanba manán osan di'ak. Ne'ebé agrikultura ne'e sai setór ida ne'ebé ke la iha, hanesan la menarik, la dada ema nia interese. Ema barak agora ne'e la iha interese atu ba setór agrikultura, maibé ita tenke hatene katak ita moris ne'e, ita presiza han, i atu han, ai-han ne'e mai husi servisu iha to'os ho natar. Se ita la halo, signifika ita kada tinan tenke importa de'it ai-han husi liur. Mas realidade ne'e, dezde nonu governu mai, i governu ida agora la'o daudaun, señór ministru rasik halo esforsu tomak ho Diresaun Jerál Agrikultura rasik, no Diresaun Nasionál sira ne'ebé nia servisu nia knaar ne'e liga ho produsaun agríkola ne'e, ami halo esforsu nafatin atu oinsá bele hadi'a produsaun iha rai-laran, i agora daudaun ita iha irrigasaun boot rua mak prosesu konstrusaun ne'e la'o hela, karik iha tempu badak ne'e hotu ona, ita bele inaugura, mak irrigasaun Galata ho Laivai, i tinan ida-ne'e mós ita halo lansamentu ba irrigasaun foun rua tan, ida Maliana 2 iha Bobonaro, no mós Samalari ou Modobuti iha Baucau, iha mota Sisal ne'e, sei ba semana kotuk ne'e mak Exelénsia Señór Primeiru-Ministru ho Ministru da Agrikultura, no membrus governu lubuk ida mós bá hotu iha ne'ebá, hodi ita hahú lansamentu, ita hein katak projetu sira-ne'e bele hotu tuir períodu kontratu ne'ebé determinadu iha kontratu, hodi nune'e bele fasilita duni agrikultór sira atu hadi'a produsaun iha rai-laran. Señór Doutór, kona-ba iha tinan hirak liubá ita halo ona konstrusaun ba irrigasaun sira ne'ebé iha Timor laran tomak. Karik ita iha produsaun kada tinan ne'e mais ou menus oinsá? Dezde ninia Ita, buat ida mak ne'e, ne'e polítika, liuliu hanesan governu, nonu governu ne'e, señór ministru rasik iha nia intervensoens iha fatin-fatin foka liu ba produsaun orgániku. Polítika ida-ne'e nonu governu ne'e hola, liuliu Ministru da Agrikultura hola polítika ida produsaun orgániku ne'e, ho hanoin dehan Timor-Leste ne'e país ne'ebé ki'ikoan. País ki'ikoan, ho 14.000 ou 15.000 quilómetros quadrados, imi hatene. Ida-ne'e, ita-nia rai ne'e foho mak barak, rai produtivu atu ba agrikultura ne'e ki'ikoan. Tanba ida-ne'e duni maka governu ida-ne'e, liuliu señór Ministru da Agrikultura, deside katak Timor hanesan país ki'ikoan, i agora ita atu, ita liubá sai ona membru ba Organização Mundial do Comércio. Agora imi hatene katak fulan Outubru agora Timor atu sai membru permanente ba ASEAN. ASEAN ne'e merkadu ida ke boot, tanba ne'e duni maka ita polítika nonu governu, liuliu Ministériu da Agrikultura ne'e dehan, ita nu'udar país ne'ebé ki'ikoan, se ita bele prodús produtu ne'ebé orgániku, karik bele hanesan motiva ita, i insentiva ita mós atu oinsá ita bele tama ba merkadu ASEAN ne'e. Tanba se ita hanoin dehan ita hakarak prodús produtu ne'ebé barak, mas la'ós orgániku, depois ita dehan hanoin atu kompete fali ho rai sira hanesan Vietnam, hanesan Tailándia, ne'e ita sei labele, tanba ita-nia rai ne'e ki'ikoan loos. Entaun, señór ministru rasik opta ba polítika dehan, se bele Timor nu'udar país ki'ikoan, di'ak liu ita foka ba produsaun orgániku ne'e, hodi nune'e ita-nia produtu sira-ne'e bele hetan asesu ba merkadu ASEAN, no mós, hanesan ezemplu, hanesan merkadu Austrália, tanba liubá, se imi lembra, semana ida ka rua liubá ne'e enkontru ida SCD, kona-ba ekonomia ho bisnis entre Timor ho Austrália, ema malae sira-ne'e mai barak, sira interese ba Timor nia dezenvolvimentu iha setór agrikultura, mas ita realidade ne'e, ita-nia produsaun iha rai-laran ne'e, ba ita-nia konsumu internu de'it seidauk to'o, ne'ebé ita tenke halo esforsu nafatin, oinsá bele hadi'a produsaun ne'e ba oin. Mais ou menus, produsaun kada tinan ne'e, nia tonelada hira no? Diferensa ita, ha'u mai hanesan DG ne'e foin iha 2024, fins de 23, ha'u mai hanesan Diretór Jerál ba Agrikultura. I dadus ne'ebé ha'u iha, ba 2025 ne'e, ita-nia produsaun ne'e, ninia produtividade ne'e por volta de 3, besik 4 toneladas por hectare, ne'e dadus ne'ebé ha'u simu husi tékniku sira, i bazeia ba dadus produtividade ida-ne'e, ita kalkula katak iha Timor laran tomak, tinan ida-ne'e karik hari kuli de'it, ita bele hetan to'o 150 mil toneladas. Ne'e hanesan kálkulu ne'ebé tuir tékniku sira, informasaun, dadus ne'ebé ha'u simu husi tékniku sira, liuliu husi sira produsaun alimentár. Agora ita iha hanoin dehan karik atu di'ak ne'e hanesan tinan-tinan ne'e, se tinan ida-ne'e ita hetan sekian, ita hetan ne'e, tinan oin ne'e ita hakarak halo esforsu hodi bele aumenta tan, maibé tempu agora ne'e ho mudansa klimátika sira-ne'e depende mós, tanba ita iha ne'e la iha rekursus ídrikus ou rekursus bee ne'ebé sufisiente, ne'ebé kuandu ita-nia rai ne'e udan maka la udan de'it semana ida, semana rua, dala ruma bee mout laran sira mós bee maran hotu, bee matan sira mós balun bee la sufisiente. Ne'ebé ita-nia setór agrikultura iha Timor ne'e depende barak ne'e ba udan bee mós. Ita la'ós hanesan rai boot sira iha li'ur ne'ebá, bele rai ne'e la udan, mas ema nia mota ne'e bee ne'e permanente hela de'it, be ema halo esforsu oinsá foti bee husi mota sira-ne'e, be natar sira-ne'e ne'e tinan ida bele halo dala rua, ba fatin balun dala tolu, fatin balun até bele dala haat tan. Ho fini hare ne'ebé hanesan tempu badak ne'e, dala ruma tinan ida sira bele halo dala haat, ne'e iha rai sira, rai boot sira-ne'e. Mas ita Timor ne'e tanba ita-nia kondisaun jeográfika ne'e, ita-nia rai ne'e foho mak barak, ita-nia udan mós, bolu dehan, hanesan ita-nia rainfall, inglés bolu dehan rainfall ne'e, ita-nia ne'e ki'ik loos. Ita-nia rainfall ne'e komu ki'ik. Entaun, dala barak kuandu ita udan menus uitoan, ita la iha ona bee para atu ba natar, ba to'o sira-ne'e dala barak la iha. Entaun, tanba ida-ne'e duni maka ita iha ne'e ne'e, jeralmente natar ne'e iha área potensiál sira-ne'e tinan ida ita halo dala ida de'it. Agora, ema ne'ebé iha fatin balu sira konsege halo dala rua ne'e tanba fatin sira ne'ebé iha bee-matan permanente. Bee ne'e moris, ne'ebé bee ne'e halai hela de'it, tinan tomak bee iha, entaun bailoron dala ruma fatin balu sira bele halo natar dala rua, fatin balu ne'e primeira époka sira tau tiha hare ba karik, segunda époka ne'e sira kuda fali modo, kuda fali bata, kuda buat tomate, buat sira. Ita-nia produsaun kada tinan, mais ou menus, nia korresponde ho ita-nia nesesidade Seidauk. Tanba hanesan ohin ha'u temi ezemplu hanesan se tinan ida-ne'e dadus ne'ebé ita iha ne'e, ita prodús 150 mil toneladas hari-kulik, signifika se muda ba foos ne'e konta dehan metade de'it, metade husi hari-kulik ne'e. Teknikamente ita konta dehan 60% husi hari-kulik, ezemplu hanesan tonelada ida, 1000 quilos, ne'e orsida se ita muda ba foos ne'e hela de'it 600 quilos. 60% de'it. Ida-ne'e maka teknikamente ita kalkula hanesan ne'e. Ne'ebé ba nesesidade rai-laran ne'e ita agora foos ita kada anu ne'e ita-nia konsumu ne'e ita presiza por volta de 140 a 150 mil toneladas ne'e tinan ida. Agora ita-nia hari-kulik ne'e ita hetan 150 mil, mas kuandu ita konverte ba foos ne'e, ne'e hela por volta de metade de'it. Entaun ita-nia nesesidade rai-laran ne'e ita sei depende ba be importasaun husi liur. Señór Diretór, irrigasaun hira mak ita-nia, iha ita-nia rai-laran seidauk halo konstrusaun? Ita, ha'u uluk diretór irrigasaun, iha sestu governu ne'e ita halo estudus ba irrigasaun lubuk ida. I to'o agora, dezeñu sira ne'ebé uluk ha'u-nia tempu halo, estudus, dadus ne'ebé uluk foti iha ha'u-nia tempu ne'e, mas to'o agora ne'e lubuk ida mak seidauk hahú. Mas parese-me que agora tinan ida rua tan ne'e, karik dezeñu sira uluk ami halo ne'e, talvez bele halo hotu ona, mas to'o agora ita seidauk halo hotu tanba kestaun orsamentu mós. Irrigasaun sira-ne'e la'ós ho osan 100, 200, 100 mil, 200 mil dólares, mas irrigasaun sira-ne'e mais ou menos ne'e milhões. Dezde ha'u sei irrigasaun mós, projetu boot sira-ne'e ita depende ba orsamentu, alokasaun orsamentu husi Fundu das Infraestruturas ne'e, osan ne'e boot. I tinan ida-ne'e, ha'u la hatene se semana kotuk lansamentu irrigasaun iha Uatuane imi bá ka lae. Mas irrigasaun ida-ne'e, Uatuane, irrigasaun ida-ne'ebé karu liu husi irrigasaun hotu-hotu ne'ebé ministériu ne'e halo to'o agora. Nia presu, nia orsamentu ne'e 22 bilhões. Ne'ebé, ne'e la'ós osan uitoan, osan boot. Ne'ebé, mas realidade mak ida-ne'e, ne'ebé irrigasaun sira-ne'e, liuliu eskemas potensiál sira-ne'e sei hela lubuk ida mak seidauk halo. Ezemplu, hanesan Maucola ho Kuluan iha mota Loumia, mota ida tun husi Bobonaro nian tun ba rai tetuk ba fali Tasimane nian seidauk halo. Irrigasaun ida iha mota Karaúno, ne'e mós uluk Indonézia iha, depois aat tiha, ita konsege hadi'a fila fali, mas agora aat fila fali ona. Ne'ebé sira irrigasaun karik hadi'a halo hela, prepara hela nia dezeñu, parese-me que hotu ona, karik sei bele implementa iha tempu badak. Ne'e mós irrigasaun iha Laclo, Laclo inísiu ha'u temi ne'e uluk Japaun ajuda, ne'e uluk free intake, mas agora liu tinan hira foin daudauk inundasaun de 2021 ne'e, aat hotu, ne'ebé irrigasaun mós prepara ona dezeñu, karik tempu badak sei hahú fila fali mós. Inklui irrigasaun seluk iha parte Viqueque nian, hanesan iha mota Viqueque nian ne'e mós iha irrigasaun ida ne'ebé mós seidauk book, ba fali iha mota Irabere ne'ebé fronteira ka baliza entre Viqueque ho Lautém, ne'e mós tama hotu ona iha prosesu, karik tinan ida-ne'e mós atu halo lansamentu, se ha'u la sala fulan oin karik. Ne'ebé irrigasaun lubuk ida mak seidauk, mas ita mós halo ona lubuk ida i orsamentu ne'ebé la'ós uitoan, só ke retornu ba orsamentu hira mak ita aloka ba projetu sira-ne'e to'o ohin loron ne'e ita seidauk bele konsege iha retornu ne'ebé razoavel. Ne'e tanba difikuldade oioin ne'ebé ita hasoru, liuliu ita-nia ema sira, inklui mós hanesan ohin ha'u hatete inísiu katak agora ne'e agrikultór sira fó ne'e joven ema ne'ebé foin-sa'e ne'e ida rua, mas ema barak ne'e ema katuas ferik sira ne'ebé ke idade ho ami hanesan balun idade liután ha'u. Ne'e maka halo servisu, ne'ebé ita hein katak ba oin ne'e bele governu oinsá maka kria polítika ida ne'ebé bele hanesan konvida ka hamosu fali interese ba joven sira atu sira mós bele fila ba to'os, fila ba natar. Tanba ita hanesan estadu ne'ebé independente, Ita labele depende de'it ba importasaun husi liur, mas dezde ke ita iha rai produtivu ne'ebé bele kuda ai-han, kuda hare, ka kuda batar, kuda buat seluk, ita tenke oinsá aproveita rai produtivu sira-ne'e hodi bele prodús ai-han atu ita han, além de ita mós bele importa husi liur. Ne'e hanesan ezemplu, ita sai membru ASEAN ne'e, ita-nia merkadu ne'e, ita sei la taka odamatan dehan imi labele hatama imi-nia sasán. Se ita hanesan membru ASEAN ne'e, ita-nia merkadu ne'e tenke nakloke. Ne'ebé ema sei hatama buat hotu-hotu mai, agora depende ba ita konsumidór ne'e, ita atu haree dehan saida mak di'ak, saida mak la di'ak, depende ba ita ida. Mais ou menus programa governu nian oinsá mak, tanba ohin diretór temi kona-ba joven sira barak ba rai-liur, ita-nia ferik-katuas sira de'it mak hela iha natar. Programa saida mak governu iha hodi insentiva ita-nia joven sira ou ita-nia agrikultór sira para tama natar halo produsaun? Deskulpa. Ida, governu nia apoiu ba liuliu ba joven sira oinsá sira bele iha vontade atu fila ba to'os, fila ba natar ne'e, ida maka liuhusi esforsu ne'ebé Ministériu da Agrikultura halo, hodi durante ne'e haruka jovens lubuk ida ba Israel, aprende buat ruma iha ne'ebá, ne'e hanesan esforsu ida ne'ebé ke Ministériu da Agrikultura halo, i programa ne'e hahú kedas iha 2015 karik, tuir informasaun ne'ebé ha'u hetan. 2015, 16, 17 mai ne'e ita kada tinan, ita haruka joven sira bá, se ha'u la sala karik iha 2019 ka 20 be Covid ne'e mak karik la bá, mas hanesan ha'u hatete katak tinan kotuk mós ami sei, ha'u rasik lori jovens lubuk ida ami bá to'o Israel, lori 138 pessoas bá iha ne'ebá. Ne'e hanoin ne'ebé governu, liuliu Ministériu da Agrikultura nia planu atu oinsá bele fó motiva labarik sira, liuliu joven sira, atu bá aprende buat ruma, prodús, hodi nune'e sira mai fali ne'e bele iha mós inisiativa atu halo sira-nia negósiu iha setór agrikultura ne'e. I na realidade, segunda liubá ne'e ami iha enkontru ida-ne'e ho sira hotu-hotu, jovens hotu-hotu ne'ebé durante ne'e ministériu haruka sira ba Israel ne'e, sira fila mai, sira mai enkontru ho ami ne'e, i sira iha lubuk ida maka hahú ona hanoin kria sira-nia negósiu rasik liuliu iha setór agrikultura. Agora balun la iha, maibé ne'e kala sira hanesan ou ke sira la iha osan atu bele investe, mas sira balun mós la'ós dehan sira hetan apoiu finanseiru husi ema seluk, mas sira ho sira-nia esforsu rasik, sira konsege ona kria kondisoens hodi sira rasik halo sira-nia negósiu, maske ki'ikoan, mas sira hahú ona halo buat ruma. Ida-ne'e maka governu nia esforsu. Agora, ida fali mós, ezemplu, hanesan ema labor sira ne'ebé, hanesan joven sira ne'ebé governu haruka bá servisu rai-liur sira-ne'e barak maka sira balun bá hetan tiha servisu tinan ida, tinan rua, sira hetan osan uitoan, sira hanoin dehan di'ak liu ha'u fila ba ha'u-nia rain, fila fali mai ne'e, halo mós buat ruma, investe, inklui mós hadi'a uma ka, hola kareta ruma ka, hola saida tan, sira mós balun mós halo negósiu hotu iha setór agrikultura, ida-ne'e mak ita bele halo. Agora, señór, durante ne'e públiku dala ruma kestiona kona-ba ita haruka ita-nia joven sira ba Israel, tuir formasaun, buat sira-ne'e hotu, maibé sira fila mai la konsege kontrola husi Ministériu Agrikultura. Entaun sira la'o hanesan la iha produsaun ba, la iha, la tama direta ba natar halo produsaun. Kestaun ne'e hanesan ne'e, Ministériu Agrikultura ne'e mós ami simu osan ne'e, osan ne'ebé natoon atu implementa programa governu nian iha setór agrikultura. Agora ami mós labele dehan haruka ema sira bá aprende buat ruma mai fali, ami mak tenke fó osan ba sira. Ne'e ka ami la'ós banku. Ami ne'e servisu agrikultura. I ami kada tinan ne'e ami hetan orsamentu ba ministériu ne'e atu hanoin oinsá mak bele hala'o programa ne'ebé hanesan knaar Ministériu Agrikultura nian. Agora durante ne'e, buat ne'ebé ministériu halo maka ministériu iha programa ida bolu dehan transferénsia públika. Transferénsia públika, liuhusi transferénsia públika ne'e mak ami tenta atu oinsá bele fasilita joven sira, inklui sira ne'ebé bá liur ne'e, mai fali, sira bele hatama sira-nia proposta, depois iha ne'e forma ekipa balun ne'ebé sei tékniku sira sei bá haree sira-nia proposta sira-ne'e, dala ruma se sira liga ho setór produtivu hanesan agrikultura ne'e kan. Kestaun ne'e presiza rai, presiza Sira forma grupu, depois sira-nia koordenasaun oinsá ho autoridade sira, atu nune'e sira karik halo buat ruma, autoridade lokál, inklui Ministériu rasik, iha posibilidade atu apoiu, maibé osan ne'e osan ki'ikoan loos. Tanba Ministériu kada tinan se ha'u la sala ne'e, hetan por volta de 100 mil ida karik, ne'e fahe ba grupus barbarak. Só ke durante ne'e ba grupu oan sira-ne'e, hanesan sira balun hetan rezultadu ne'ebé di'ak, mas balun la iha rezultadu. Entaun, hahú tinan ida-ne'e ba oin, parese-me ke la iha ona. Tinan 2025 ne'e, Ministériu nafatin tau osan atu atende ba kestaun transferénsia públika ou bolu dehan subvensaun públika ne'e, maibé foin daudauk ne'e, husi gabinete husi Primeiru-Ministru, se ha'u la sala, iha despaxu ida tun mai dehan transferénsia públika ne'e tenke para, entaun 2025 ne'e ami tau duni osan uitoan, mas osan ne'e labele ezekuta, tanba ami simu orientasaun dehan subvensaun públika ne'e labele kontinua. Agora ba 2026 ne'e Ministériu la tau ona osan. Tanba memang ami osan la iha duni. Signifika orsamentu mak la sufisiente atu apoiu ita-nia. Tanba hanesan ami ba tinan ida-ne'e, ami osan ba agrikultura ne'e 25 milhões, mas planu ba 2026 ne'e ami hetan de'it 13 milhões, no konta dehan metade. Ne'e maka ba tinan oin ne'e seidauk iha planu. Pode ser ke ba oin bele iha fali, mas parese-me ke governu nia desizaun ne'e hanesan atu hanoin dehan hapara ona be subvensaun públika ka transferénsia públika ne'ebé ita fó apoiu ba, ne'e hanesan apoiu cuma-cuma ou apoiu de borla. Hanesan fó de'it, fó ba sira, só ke ita akompaña dehan sira foti osan ne'e ba hodi halo saida. Mas agora ba oin ne'e, parese-me ke ne'e polítika governu ne'e atu kria ona banku dezenvolvimentu. Husi banku ne'e mak sira ne'ebé interese atu halo bisnis ka negósiu ruma ne'e, sira bele hato'o sira-nia proposta, bele individuál, bele grupu. Depois, sira karik hetan osan ruma husi banku, mas ho jurus ka funan ne'ebé ki'ik. Atu fasilita hanesan ema ne'ebé interese atu prodús buat ruma ka halo negósiu ki'ikoan sira-ne'e, sira bele fasilita sira atu sira investe, mas sira hanesan deve. Sira foti osan, sira bá halo buat ruma, sira fa'an, hetan osan, sira tenke selu fali be banku nia osan. Ho funan ne'ebé ki'ik. Ida-ne'e mak governu nia hanoin. Tanba ida-ne'e maka hodi ami hetan despaxu be hanesan husi leten dehan subvensaun públika ka transferénsia públika ne'e tenke para, ne'ebé 2025 ba 26 ne'e ami la tau ona osan ba. Señór Diretór, kona-ba orsamentu ba ministériu nian ne'e, mais ou menus nia, oinsá mak nia bele, orsamentu hira mak ita bele investe ba agrikultura nia to'o para ita bele hasa'e produsaun iha rai-laran? Kada tinan ne'e mais ou menus ita iha kalkulasaun. Agrikultura ne'e atu dehan, to'o ohin loron ne'e, ita se kompara agrikultura Timor ho agrikultura iha Austrália ka, lalika bá dook, bá de'it Indonézia ka, Tailándia, Singapura, Malázia, ou Vietnam, sira-ne'e, ita sei lakon mai. Ne'e tanba ida mak ita-nia ema, ohin loron ne'e, depois de ita ukun an 20 anos liu ona ne'e, interese ba agrikultura ne'e kuaze la iha. Ne'e ida. Ida fali, tanba prosesu ne'e tomak ne'e presiza apoiu, presiza hanesan servisu modelu ne'ebé oioin. Ezemplu, hanesan agrikultura iha rai seluk ne'e, ema buat hotu ne'e mekanizadu. Sin. Agora, ita foin hahú tinan ida-ne'e karik, ita liuhusi projetu ne'ebé Banku Mundiál apoia, Ministériu da Agrikultura konsege hola ona mákina modernu balun, liuliu hanesan mákina ba kuda hare, ba ko'a hare, ne'ebé bele fasilita ona agrikultór sira iha fatin barak, liuliu iha sira iha rai tetuk sira-ne'e kan, ho mákina oan sira-ne'e, ezemplu hanesan kuda hare ne'e uluk ema tenke tama ba kuda, mas uluk ami sira-ne'e ki'ik ne'e, kuda hare ne'e halo hanesan be servisu hamutuk. Ne'e ita-nia be sistema be sosiál ne'e sei di'ak. Entaun, família ida kuandu halo ninian, família seluk mai ajuda, sira halo fali ninian, ita bá ajuda fali. Mas agora buat ne'e ohin loron kuaze ke la iha ona. Agora ne'e ida-idak halo nia servisu ne'ebé dala barak ne'e ema sira halo natar ne'e, mas atu kuda de'it hare sira tenke selu ema. Sin, ema sin. Fatin barak ne'e selu ema ida loron ida 5 dólares, fatin balun até 10 dólares. Osan ne'e ema agrikultór sira-ne'e osan hanggat selu. Tanba ida-ne'e mak governu hola desizaun be Ba tinan ida-ne'e ha'u ona hola mákina sira atu kuda hare. Agora kona-ba ko'a hare ne'e mós hanesan. Ko'a hare ne'e se ita halo manuál de'it, ó ko'a tiha, ó rai, tenke bá ra'ut fali, hatama uma okos, ó uluk ha'u ki'ik ne'e, ami-nia tempu ne'e sama de'it ho ain. Agora iha mákina ida atu rontok ka. Ne'e mós lori tempu, dala ruma hare ne'e ko'a tiha, tidin hela iha natar laran sira-ne'e, udan mai, hare aat hotu. Mas agora ho mákina ne'ebé projetu Banku Mundiál nian, projetu Bolu Sapit ne'e, tinan ida-ne'e ita hola mákina sira lubuk ida be hodi fahe ba komunidade sira-ne'e, liuliu sira be área potensiál sira, rai tetuk sira-ne'e, fasilita tebes sira tanba mákina ne'e tama ne'e, natar ektare ida ne'e bele ko'a loron ida, loron sorin ida hotu. Karik ho sistema tradisionál ne'e mak ita la konsege hasai produsaun ida laran. Ne'e nasa se razaun ida mós. Razaun ida mós mak ne'e duni tanba ita durante ne'e, ida be ko'a de'it liman ne'e, hare ne'e dala ruma tasak ona, loloos ne'e ko'a ona, komu tempu seidauk iha, dala ruma natar-na'in ne'e sei bá halo lia, ka halo buat ruma, entaun hare ne'e husik hela dala ruma maran dekor, ó bá atu ko'a fali, hare musan sira monu lakon hotu ona, ne'ebé hare lakon iha ne'e mós barak, ne'ebé razaun ne'e barak. Tanba ida-ne'e maka ho be ministériu halo esforsu hodi sosa mákina oioin ne'e, oinsá bele be fasilita agrikultór sira atu nasa maibé ida-ne'e mós projetu Banku Mundiál ne'e hola fasilidade sira-ne'e mós uitoan loos, ne'ebé fahe ema la to'o, ezemplu hanesan horisehik ami bá ko'a iha Suai ne'e ne'e, ami foti fali be mákina sira be Sapit nian uluk ne'e mak hodi fó fali bá ko'a hare iha Suai loron ne'ebá, agora sira ne'ebá ezije dehan imi fó de'it ba fatin balun, ami sira-ne'e la hetan oinsá. Maibé ita haree kondisaun reál mak ida-ne'e duni, ita tanba ita kada tinan ita tau osan mas ita atu fahe dehan ema agrikultór sira Timor laran ne'e, ema ida hetan ida-ne'e la'ós uitoan, buat mákina ida ko'a hare ne'e karu, ne'e 10 mil, 11 mil dólares, ne'e la'ós osan uitoan. Ne'ebé ida-ne'e mak realidade ita-nian, mas governu halo esforsu nafatin, oinsá bele fasilita ita-nia ema sira atu nune'e bele hadi'a produsaun ne'e rasik. Tanba ita sira-ne'e ko'alia barak, ita la bá halo natar ida. Ema bá halo natar ne'e katuas ferik sira be iha natar laran, to'os laran, iha foho ne'ebá sira mak halo. Hanoin, ne'e pergunta ikus liu, ba señór diretór. Mensajen ba ita-nia agrikultór sira, oinsá mak sira motiva ita-nia agrikultór sira para sira halo produsaun, bele iha produsaun agrikultura. Atu dehan motivasaun ba agrikultór sira mak ne'e, ita agora ita tama ASEAN, merkadu boot, ne'e ita labele sees, tanba ne'e prosesu, tanba ida-ne'e duni, ba agrikultór sira-ne'e, ba sira ne'ebé durante ne'e hetan apoiu husi governu, husi Ministériu Agrikultura, atu kontinua iha vontade, atu oinsá bele hadi'a nafatin sira-nia produsaun. Ba sira ne'ebé seidauk hetan, governu la haluha sira, la tau sees sira, maibé governu sei halo esforsu, ministériu sei halo esforsu, atu oinsá bele sira ne'ebé durante ne'e seidauk hetan karik apoiu ruma husi governu, husi Ministériu Agrikultura, mós ba oin, ita sei halo esforsu, oinsá hotu-hotu bele hetan apoiu, tanba governu ne'e atu ukun povu ne'e tomak, timoroan tomak, pelumenus tuir ha'u hatene ne'e, Ministériu Agrikultura ne'e la halo diskriminasaun, la dehan ó ne'e hanesan ne'e, ó ne'e hanesan ne'ebá. Ne'ebé hotu-hotu sei bele hetan apoiu ne'ebé governu iha tuir nia kapasidade bele fó. Ita hein katak liuliu motivasaun ida mak ne'e ba joven sira, oinsá sira bele toma konsiénsia dehan setór de agrikultura ne'e la'ós setór ida ne'ebé ke ba ema be fo'er, ema ne'ebé la matenek, mas setór agrikultura ne'e setór ida ne'ebé bele mós hetan osan iha ne'ebá, maibé tenke iha vontade atu nasa atu servisu, tanba agrikultura ne'e la'ós dehan ohin ó bá, loraik ne'e osan mai ona, ne'e ó servisu fulan, tinan, mak ó foin bele hetan osan. Ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o, i agradese ba na'in hira bele mai nafatin. Sin, obrigadu barak, señór Diretór Jerál, tanba ita-boot bele oferese tempu mai ami dada lia hodi hato'o ita-nia programa no oinsá mak ita bele motiva ita-nia agrikultór sira para sira, oinsá mak ita servisu hamutuk, hasa'e produsaun ita-nia rai-laran. Maluk sira, ida-ne'e maka ita-nia entrevista ho dada lia Diretór Jerál Agrikultura ba edisaun ohin loron nian, ho ekipa Timor Post, ami haksumik an husi ita-boot sira-nia futar oin. Obrigadu barak, até tempu seluk. Obrigadu, señór diretór. Obrigadu. Ba ita-boot nia tempu.